Madainn mhath a h-uile duine, ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Ò, tha latha fiadhaich fuar ann an-diugh, ach tha mi a' smaoineachadh gun dèan mi air a' choille son pàtran a dhèanamh. Ach an toiseach, feumaidh mi dough a dhèanamh, Play-Doh às nach eil salann sam bith ann, agus tha e an uair sin sàbhailte a stiogadh air na craobhan. Chan eil a dhìth orm ach flùr, ola agus uisge, agus bobhla mòr agus spàin. Agus tha an fhada gum bi rud agad a tha dìreach gu math coltach ri Play-Doh. Stiog ann an tuba e agus a-mach leinn. Uill, tha latha gaothach ann gun teagamh, ach chan eil càil ri sin nach sort seacaid bhlàth. Tha mi caran coltach ri mathan, och, tha mi cosy. Sneachda air sgòr mòr. Och. Hey, Chucky. Feumaidh mi beagan streap a dhèanamh. Seo mi anns a' choille ma-thà agus mi a' dol a dhèanamh pàtran às an dough agam air a' chraobh a tha seo air mo chùlaibh. Ò, an do stiogadh leis a' chraobh. Duilleag mhòr. Is duilleag bheag. Seall na dathan sin, saoil an lorg mi rudeigin? Ò, caran cruinn a stiogas mi dhan a' mheadhan. Ò. Hey, Chucky, dè do bheachd? Am biodh sin math? Feuch sinn e. Rud math. Math dha-rìribh. Pàtran an seo. Le geal agus purpaidh agus geal agus purpaidh. Dè mu dheidhinn? Ò, beagan guail sa mheadhan. Nì mi aonan eile, 's dòcha. Ò, seall cho snog. 'S ann còinneach. Smaoinich an turas seo gum feuch mi dà mhaide soilleir. Aon, dhà, agus aon mhaide dorcha. Aon. Coimhead air sin uile gu lèir. Aon, dhà, trì. Sgoinneil. Ò. Tha mi a' prànadh right a-staigh. Aon, dhà, trì. Saoil cia mheud maide a tha seo uile gu lèir. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10, 11, 12. Sin sibh fhèin. Sin agaibh iad, ma-thà, agus, och, uill, chan eil iad dona, tha fear an sin aig a' bhonn caran coltach ri barcode, tha mise a' smaoineachadh. Bhiodh math na pàtrain agaibhse. 'S fheàrr dhuinn a-nis, iad seo a sgioblachadh agus falbh dhachaigh.